Ka miphun hawi a simi, ka Khrihfa hawi a si tiah ka ruahmi hna Laimi nih hi bantuk hi kan laammi, Pathian kan biak, kan thangṭhat tiah kan tuah kan sermi hi ka zoh tikah ka ngaih a chia. Hmailei ah kan tefa nih zulh awk tlak lomi a si tiah ka hmuh caah hihi video te hi react ka vun tuahmi si. Cucaah cun kan vun zoh ta hmanh lai. Makha Laimi Khrihfa ram tiah aa timi chungah a ummi nih an hun tuahmi si kha. Siahcun atu US le Israel nih a tuk cuahmahmi Muslim ram Pathian nih Baibal ning kan zoh ahcun chiat a serhmi hna ram a si tiah timi Iran Khrihfami nih Pathian thangṭhat ning kha vun zoh ve tuah usih. Zumlotu Muslim Jesuh a zum lomi an si tiah kan timi hna khan ningcang tein Pathian an thangṭhat, an i lawm, an kut an hlir, an thinlung tak in an sak. Cu lak i zoh tuah u. Laimi sungah khuasia a biami hna, Buddhist kan ti, Hindu kan timi hna Pathian biak bantukin chuh seh, chuh seh kan ti, kan lu kan i khun, kan cilkri suak dih, kan i hlok, kan i vam, khuachia nih tuahmi kan ngakchiat lio i khuavang nih tuahmi, khuachia nih tuahmi, sahnam nih tuahmi tiah kan hmuhmi hna bantuk i therh therh dih hna lak i an ummi kha. Khakha a hmaan hnga maw ti kha khiangthlai lo awk ṭha lo. Kha bantuk hmuh bantuk khan dakaw Pathian a zum ve rih lomi le a thei ve rih lomi hna nih an kan hmuh cu. Zeidah nih khah ko ṭung i Khrihfa an si thawng ah khuasia biami hi pei Buddhist he pei Hindu he pei ni lawh ko he. A kan ti lai lo cu zeitindah si khawh lai ee? Cucaah cun dakaw Paul nih Timote ca a kuat ah khan zohchunh awk tlak tein tiah ca a kuatmi ka si cu. Cucaah cun Khrihfami he zohchunh awk tlak tein kan cawlcangh cu a hau bakmi a si ko bu ah kha bantuk zumlotu bantuk a kan cawlcanghmi kha cu hmailei caah kan tefa nih zulh awk a tlak lomi ka nu ka pa nih a zulhmi a zumhmi he tiah zulh zulh awk a tlak lomi nehhnu zulh awk a tlak lomi cawlcangh hi cu ngol hna usalaw biatak he a ningcang tein zum ko usih ti kha tawinak khawh sung chim ka duhmi a si.